Krama kaaptiang mangda tureksa pisan rikalaning numbas properti sane kadol para pengembang wiadin developer. Akeh pengembang ring galahe mangkin kajantenang durung madue ijin pembangunan, nanging sampun katanjang majeng konsumen. Promosi antuk makudang kaluihan kauningayang para pengembang wiadin developer mangda krama digelis numbas propertiipun. Antuk punika krama taler digelis ngicen panjer. Yadiastun kawiaktianipun, perumahan wiadin tanah sane kaadol durung pasti kategep antuk surat-surat wiadin ijinipun. Mawinan rikalaning keni prakara hukum ring benjang pungkur, konsumen sane dados korban. Ketua Dewan Kehormatan DPD RI Bali Kompiang Wisastra Pande ngaptiang, krama sane pinaka pembeli mangda nureksain pisan kawentenan administrasi saha sajeroning ngambil pamutus mangda kadasarin antuk tetimbang sane becik. Santukan akeh pengembang ngadol propertiipun sane durung madue ijin wiadin ijinipun kantun kaurus. Kepada anggota RAI Bali, jangan mencoba-coba sebelum perizinan dipegang, menarik uang muka kepada konsumen, di mana nanti akan ada kendala kalau perizinan itu lama, pertama. Kedua, apakah sudah dikuasai tanah sepenuhnya atau baru dijanjikan untuk menguasai, karena developer yang nakal atau yang berpikir pendek, asalkan dapat uang, dia tarik uang muka. Kami menghimbau kepada calon pembeli rumah bersubsidi, karena rumah murah sangat menarik, sehingga dengan membayar uang muka berlomba-lomba ingin mendapatkan bagian rumah itu. Tapi kenyataannya developer juga ada yang tidak beres. Developer taler kaaptiang mangda tinas nguningayang samian parindikan mapaiketan sareng properti sane kaadol, mangda nenten kantos ngamocolang konsumen. Pamrentah taler kaaptiang sumeken sajeroning ngicen pamidanda majeng pengembang nakal. Trimaja Bali.